Машина нумай ҫӳрекен вырӑнсене ҫул сарма уйрӑмах йывӑр. Хула пурнӑҫне чарса лартмах пултарать ку. Ҫавӑнпа та ӗҫсене васкавлӑ тума тивет. Анчах кун чухне пахалӑх шар курас хӑрушлӑх пур. Тин ҫеҫ юсанӑ ҫулсене паян Михаил Игнатьев хак пачӗ. Ярославльпе Воробьев композиторсен урамӗсем хӗресленнӗ вырӑна нумайранпа юсаман. Кунсерен кунта питӗ нумай машина иртсе ҫӳрет, час-часах пӑкӑсем. Ҫавӑнпа та ку вырӑна юсама ҫӑмӑл мар. Халӗ урамри ҫул ресайклинг технологипе усӑ курса ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫул ҫӳреве туллин чармасӑрах ӗҫлеме май парать ку. Тӳрех бордюрсемпе тротуарсене те тирпейлеҫҫӗ. Ярославль урамӗнчи ҫула Калинин кӗперӗ ҫине тухнӑ ҫӗрте сарма палӑртнӑ. Хула халӑхӗ ыйтнипе, водительсем ыйтнипе, хула ҫыннисем ыйтнипе тӑвас терӗмӗр кӑҫал ҫак урамсене. Вӑл Богдан Хмельницкий урамӗ, Энгельс урамӗ, ҫавнашкалах перекрестатӑр, перекрестксене саратпӑр. Обществӑллӑ транспорта чарӑнмашкӑн пӗтӗм техника безопасностине пӑхнӑ тӑрӑхӑн ӗнтӗ кармашкӑсем тӑватпӑр, вырӑсла каласассӑн. 1 миллиард тенкӗ кӑҫал эпир хулана валли укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл питӗ пысӑк, нумай укҫа. Энгельс урамӗнче общество транспорчӗ валли чарӑну вырӑнӗсем тунӑ. Малашне ҫак ҫулпа автобуссемпе троллейбуссем ҫӳреме пултарӗҫ. Гагаринпа Энгельс урамӗсен юппинче хушма йӗрсем тӑвӗҫ. Хмельницкипе Фучик урамӗн юппине те сарӗҫ. Пур ӗҫе чӳк уйӑхӗн вӗҫӗччен пӗтермелле. Унсӑр пуҫне Кӳлемӗшре чупу трассине ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫитес ҫул кунта хӑвӑрт утас енӗпе командӑсем хушшинчи тӗнче чемпионачӗ иртӗ. Ҫула ҫирӗплетес тӗллевпе геосетка сарнӑ, ҫиелти сие улӑштарнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ӗҫсене чемпионат комиссийӗ тӗрӗслӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Александр Петров.